So karon ang atong challenge, mao na pud ni siya ang Tagalog to English Ano challenge. siya, ma'am? Kuha nga lagi mi, ma'am. Asam de si Ernesto? Wala ka bangon ma'am kay kanang party biya nato gabi. Inya. Ubog kayo. Agoy. Pwede na magubog-ubog isanti, ma'am? Okay, party man nato. Oo. Wa man ta sa ubog school. Wa man ta sa eskwelahan, nam tas party. Nga naman sa tuwing mong iputos, ma'am, magkulapo man to. Ano ba niya? Siya din nakabunot. Siya may nakabunot. Mao day nahubog. Ya wala man niya basuha, iya magitutoy din so. Mao day nahubog di ay what Putos ka sunod og kulapo mga pilig baso. nasayop day koy wala pilig baso. Oh. Okay, una ragyapon tatay pisot nya last totong tugsok. Napagawa po kami ma'am sigit-sagit gabi sa tong party. Dito ta din banda-banda, ma'am, no? Mm. Banda rito, banda roon. Yeah, una. Tatay bisot tulor gyapon ang answer limit. Ang premyo ani, premyohan ta mo og 5,000 pesos. Yes. Lagi na ron ma'am. Okay, una tatay pisot. May bawis party na. Kinakabahan ka. Dili ni English Tagalog. Tagalog to English. Kinakabahan ka. Ah. Are you kulbaing? Are you kulbaing? Wrong! Osa! Kinakabahan ka. Your heart is palpitating? Wrong! Duha! Your Last! Kinakabahan ka. Are you your heart is stop beating? Wrong! Talo! Lima kay. Ma'am, Kinakabahan ka. very simple. Ah. Are you hearted? Wrong! Osa! Kinakabahan ka. Your heart's not palo? Wrong! Duha! Last! Kinakabahan ka. Itong tugso, kinakabahan na sad. Your heart are not beat? Wrong! Talo! Totong tugso, kinakabahan ka. No more heart? Naman saan na magtingog? Paggaw ni gabi, ma'am? No more heart? No more heart? Wrong! Usa! Kinakabahan ka. Kinakabahan ka. Heartache is speaking? Wrong! Duha! Last! Kinakabahan ka. Your Your broken heart. Wrong! Talo! You're nervous. Sos! Ah. Nervous guys. Tatay Pisot, talaga ba? Really? Ha? Really? Correct! 5,000! Really? Ikaw, Alimokoy. Para saan? Para saan? Para saan? Para saan? What is you? Wrong! Osa! Para saan? How dare you? Duha! Si Diryo nga kura. Duha! Si Tatay Diryo kura. Para saan? Anywhere, please. Wrong! Tolo! Tatong! Para saan? Why not? Osa! Kunoy nat. Ang motor way nat. Para saan? How dare you? Wrong! Duha! How many? Tolo! Tatay Pisot! Para saan? For what? Correct! For what, Dave? For what? For what? Okay! Alimokoy! Next! Nato gyud, ma'am. Sino to? What is this? Ha? What is this? Wrong! Osa! Sino to?
Sino to? Sino to? Sino to? Hay, Ginoong taon. Sila tagbalik. Oh, sino to? This one? Duha. Oh, This one. sino to? There is you. What is you? Sino? Sino to? Who is this? Ha? Who is this? Correct! Who is this? 5,000. Tatatagsok. Ma'am, Hay nako. botoy? Hay nako. Hi. Oh. Set. Ha? Set. Shit. Mm. Wrong. Usa. Hay nako. Hello. Duha. Nahilo. Hay nako. Ay, nako. Mm. Hay nako. He loves me. Ha? He loves me. Wrong. Tolo. Tatay Bisot. Hay nako. Oh my God. Ha? Oh my God. Oh my God. Oh, Wrong. oh my goodness. Duha. Oh, ang una. Oh. Oo, gila. Hay nako. Oh my God. Ha? Dili, oh my God. Oh God. Oh my God. Parang ano? Oh my. Nay may. Ha? Nay may. Secret. Duha na. Hay nako. Oh no. Wrong. Tolo. Alay mo koy. Hay nako. Oh, yeah. Wrong. Usa. Hay nako. Oh, shit. Wrong. Oh, shit. Duha. Last. Yun, ma'am. Oh. Oh no. Naman ang uno. Oh, dos. Oh dos. Wrong. Oh my ra. Oh my. Oh, God. my. Oh my. Oh my God. Ay, sabay mo, oh my God. Hanapin ko. Oh my. Ay, ikaw. Nay, umay. Nay, may. Oh. Next, Oh my. tatatagsok. God. Aray. Aray. Piste. Aray. Aray. Set. Ha? Set. Wrong. Usa. Aray. Aray. Sa English, yung siyang aray. No. Wrong. Duha. Lalo dito. Aray. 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 Ano ba? Aray. Darling, Aray. unsa ka ba? Aray. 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 Mm. May dir Sabi nga ni nung English, anong nanay aray, ka. Aray. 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 Help. Wrong. Tolong. Tatay Bisot. Ouch. Oh, ouch. Correct. Next. Wala na. Wala na. No, what? Usa. Wala na. No. Katawan pa ka. Iwa siya kwarta. Wala na. Wala na. What mo? Wala na. Wala na. Nahurot na gid asin hurot. Wala na. No, Wala no, na. No more. No more. Ha? No more. Wala na. Wala na. No more. Wala na. Wala na gani. No. Wala na. No, wala na. Duha. Dili, no more, ma'am. Dili. Wala na.
What? Wala na. Was. Why? Wow, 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 wow. Ha? Wow, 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 Wo? wow. Wrong! siya. Totong tagsak. Wow. Wala na. Wow. Ha? Wow? Wrong. Usa. Nice. Duha. Wala na. Ah. No more. Tolo. Tatay Bisot. Wala na. Sa amin English. Wag iya. Serious to. No ang una. It's. Wala na. Wala na. Set. Mm. It's more. Wrong. Usa. Ah. Ha? Usa. Ah. Wala na. It's una. It's. Wala na. It's time. Duha. It's. It's one. Ha? It's one. It's one? Oh. Wrong. Tolo. Manali mo koy? It's gone. Gan. Oh, last. She's gan ay. Aliwa koy. Tumutunog ang telepono. Na. The telephone is ringing. Wrong. Usa. Ring. Ring. Tumutunog ang telepono. The telephone is speaking. Duha. The telephone is sound system. Tolo. Tatatagsok. Tumutunog ang telepono. The sound and the Philippine. Usa. Tumutunog. Mm. Tumutunog ang telepono. The singing Contest? contest. Wrong! Duha! Tumutunog ang telepono. The creaking is the telephone. Wrong! Tolo! Tatay Bisot! Tumutunog ang telepono. The telephone is tigring. Wrong! Usa! Wrong! Usa! Tumutunog ang telepono. Da ang una. Da. The telephone. Dili. Dili the telephone. Dili. The cleaning. The ring. Tumutunog ang telepon. Telepono. Ang telepono. Mm. Tumutunog ang telepono. Ah. The sound of telephone. Duha. The ringing of telephone. Tolo. Sare. Wala na? Wala na. Wala yung balik. Oh. The phone is ringing. Oh, the phone ra. Telepon mo ka. The phone is ringing. Telepono. Ang Tumutunog. phone Oh, to kuha ko man. Ang The phone. telephone is ringing. Telepon man ninyo. Ang phone kay cellphone na, cellphone. The phone is ringing. Mao gani. Ah. Cellphone na ang phone. Ya, Oh, telepon man mo tagal- ging. Telepono ang Tagalog. The phone is ringing. Zero, totog, togsok.